Алинор, дедейсің? Мам. Ау. Бізден подарка бір. А, подарка? Я. Қандай, көзім жұғайын ба? Я. Ашыңыз. Точно ашайын ба? Я. Точно? Я. Қақтасың сен? Ашай көзіңізді. Вау. Кім істеді ма? Мен істедім. О, жаным. Осылай жасап үйретті ма апай саған? Иә. Мына қараңыздар. Алинурдың анасына подаркасы. Балам, сен күшті жасайды екенсің ғой. Біз клей. Мынаның бәрін қалай жасадың? Клей. Мынаның бәрін қара. Былай клей етіп та мына жерде. Потом мынандайларды былай қолдарына ұстатты да былай шаштық та потом істеттік та потом осындай болып жатыр. Бүкіл солай істеп шықтым ғой. Күшті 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 жаным. Істетті. Сен живой біле кіресің ба ештеңеде? Иә. Рахмет. Холодильке ма? Иә. Жапсырамыз ба? Иә. Мына жерге ма? Әке. Ойбай. Жапсырып қойдым. Күшті болды ма? Иә. Ұнады ма? Иә. Yes.